Dari kemarin makasih mulu. Sesekali salam tempel kek. Oh, Nini nggak salam tempel. Bentar ya, mau disiapin kok. Nini kan mintanya salam tempel mulu. Ntar dulu dong, nih. Eh, sini tangannya. Ini salam. Nah, terus ini tempel. Tuh, jadinya salam tempel kan? Udah, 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 makasih. Eh, Mas. Ih, ngapain lo bawa buntelan? Dia mau mengembara ke negeri seberang, nun jauh di mata. Mau ngapain lo ke negeri seberang? Mau jadi TKW? Iya. Mau jadi TKW kek, mau jadi teh hijau kek, mau jadi teh basi kek, kagak apa-apa. Yang penting dia bisa ngungsi. Ngungsi? Emang rumah lo kebanjiran? Enggak, udah bete aja. Daripada lu ngungsi, mendingan lu ke Sidoarjo aja. Lagi banyak kerjaan tuh buat ngeringin lumpur. Thanks ya ide lo. Oh iya. Nih, pas lo ulang tahun lo pakai baju apa? Iya, Mir, pakai baju apa? Tahu dah, saya belum mikirin. Mendingan lu pakai baju Spiderman aja, Min. Terus ntar di acara lu banyak tamu. Mereka jadi kerasa surprise. Hah? Terus kan Spiderman ngerayap tuh di dinding ya. Ntar saya ngerayap gitu. Dari genteng. Nah, kalau saya jatuh gimana? Nemplok ya di badan lo ya. Stres lo. Ya, saya tuh pengen ulang tahun, bukan main sirkus. Ya, itu kan supaya heboh lah atraksi kayak gitu. Biar ntar si Mr. X bilang gini nih, Min. Oh, pacarku seperti Spiderman. Gitu. Oh, Mr. X bakal ngomong gitu ya? Iya. Kagak, yang ada dia ngomong begini nih. Oh, pacarku kayak cicak yang nemplok di dinding. Udah deh, kalau gitu lu mesti dandan cantik mungkin. Lu mesti pakai gaun panjang, sepatu hak tinggi, rambut lo disanggul, terus lu pakai itu tuh tambahan bulu mata palsu. Oh, gitu ya? Ntar kalau rambut Ayah ini udah disanggul nih ya. Nah, terus nih Ayah pakai hak tinggi, terus pakai kebaya. Ntar Ayah ikutan lomba ratu kebaya dong, iya. Terserah lo. Terus jalannya begini nih, gitu. Iya. Nah, iya, sekalian aja lo ikut Kartinian. Nyit, Kartinian masih lama, tahun depan lagi. Nyit. Rambut lu jangan disanggul, diurai aja, biar kayak suster ngeset. Iya. Gue setuju tuh. Ntar gini deh lo sambil ngesot. Begitu. Boleh ayo coba? Coba. Ayo duduk begini. Terus ngesot. Oh gitu. Tawa. Hihihi. Kalau lo kayak gitu lebih mirip sama ikan pesut. Nih, gua kasih makanan. Tunggu, tunggu, tunggu. Lo kagak boleh ngegabah. Emangnya kenapa lo mau minggat? Lu diomelin ya sama nyak lo. Iya. Enggak, dia nggak diapa-apain. Malah tambah disayang. Dijanjiin lagi mau dibeliin sepeda. Terus kenapa lo minggat? Lo kan mau dibeliin sepeda. Lo kagak mau sepedanya. Terus sepeda buat ayah aja. Boleh, tapi lo mau nggak disunat? Alah, disunat aja pakai minggat. Kagak usah takut. Paling rasanya kayak digigit semut. Iya, sama kamera omongannya. Emang Madu udah disunat? Belum. Pak, ada lu ada surat. Makasih ya. Pasti dari Mr. X. Ya udah, makasih ya. Dari kemarin makasih mulu. Sesekali salam tempel kek. Oh, Nini nggak salam tempel. Bentar ya, mau disiapin kok. Nini kan mintanya salam tempel mulu. Ntar dulu dong, nih. Eh, sini tangannya. Ini. Jadi kayak vampir Cina begitu, lompat-lompat. Iya. Daripada lo jalan kagak ada tujuannya, ntar nyasar lo. Diculik baru tau rasa lo. Kan sekarang banyak penculik anak-anak. Apalagi yang keriting kayak lo. Emang apa hubungannya penculik sama rambut keriting? Hubungannya rambut keriting lo bakal dijadiin wig. Dan kata orang-orang, wig itu mahal loh. MC, mau kemana, Po? Kagak tahu aja lo, tugas negara. Jemput anak majikan no, si Britney yang lagi kursus nyanyi ame nari di atas beling. Oh iya, daripada lo pada di sini, mending lo ke rumah deh. Nemenin si Justin, kasihan Pan. Dia tuh lagi jatuh dari sepeda. Tangannya aja masih digip nih. Enggak ah, ntar kita ketemu oma sama Pomila. Kalau kita ketemu sama mereka, ntar kita disuruh ngajarin buayanya berenang lagi. Alah, oma ame nyonya tuh lagi pada ke salon. Pulangnya pasti lama deh. Katanya sih lagi pada ngeritingin bulu mata. Po, bilangin. Jangan dikeritingin. Iya, itu loh diculik. Yah elah, siapa juga yang mau nyulik nyonya Aye. Makannya aja sebakul kurang. Nya sama Babe kenapa sih? Udah duduk di sini 5 menit nih. Cuma ngeliatin Nya sama Babe ada tarik napas. Sekali, Po, lihat badan Po tambah bulat. Nya sama Babe itu ngeliat Empok di tiap hari. Masa baru sekarang nyesek kagak nih pasti ada apa-apanya nih. Begini, men. Begini ya. Mun, lu aja ngomong ya. Masa ayah? Abang aja deh. Abang kagak tega, Mun, ngelihat mukanya si Mimin. Ya, serasa mulut abang digembok gitu. Mendingan nyama Babe sweet aja deh. Yaudah, Nyok, kita sweet. Mau sweet Betawi apa sweet Jepang? Terserah lo deh, ya. Pas dulu. Abang kalah. Aye, ngutusin dapur, abangnya ngomong. Ntar dulu. Kita kudu bagi-bagi dialog. Dialognya pan panjang, ya. Babe kagak apal. Nah, Bang, Aye juga kagak apal. Aduh, Be, cepetan deh ngomong ya. Aye kudu nulisin undangan tuh. Kan ulang tahunnya tinggal 2 hari lagi. 2 hari lagi ya? Kagak bisa diundur sampai tahun depan gitu. Undur aja, Be, sampai 10 tahun lagi, ya. Nah, entar ngerayain itu pas Aye kawinan barengan. Justin, lo lagi ngapain? Lagi gali sumur. Tangan lo itu kenapa? Digigit macan. Justin, minta bantuan lo ya. Bantu apaan? Begini, si Disa kan mau kabur. Buat sementara, bisa nggak dia nginep di kamar lo? Bisa. Semalam 1 juta ya. Gila lu. Semalam 1 juta. Kagak. Lo kagak boleh begitu sama teman. Kita kudu setia kawan. Ntar kapan-kapan kalau lu butuh bantuan kita, kita pasti bantuin juga, ya kan? Kebetulan, ayo lagi perlu bantuan kerjaan PR nih. Kalau Diza mau, boleh-boleh aja. Nah, mau nggak lu, Za? Diza pasti mau. Apa-apa deh. Daripada Diza tidur di jalan, Nya ame oma lo kagak boleh tahu ya kalau si Diza itu nginep di rumah lo. Hah, betul. Soalnya Diza kan mau minggat dari rumah. Beres. Asal PR aye dan 7 mata pelajaran lu kerjain semua. Pokoknya nih kalau ulang tahun Pok kagak jadi, buka pupuin.